Alongdi wüng, chünye hiba, nyükhi hiba hi tsü Passion Week pü yore English nü ko Holy Week, amüsa yo nyükhi apü yore, ko nyitsarü anyüh Farisirü, hiba yo bekhyah ko Khrista süba bekhyah la tu nguchicho ani nengdang yonung. Nyitsarü Joseph, kheba Old Testament la liro abi tsü Egypt ko Israelrü nengdang yukheh atsa külüpchichoba ihsanü ngure. Anyüuba Joseph tsü Mary rü yo kukhirü kheba alila, alimih la lide Joseph kheba liro hütsü Khrista yo alih yo au, alimih la au thsanü rochoba lile. Ta hi asangba tsü Joseph of Arimathea, abi mii Farisirü khüdu lile. Ko abi Abüdongba Khrista khanglang rangnü abi mono khüdu roh-i mümishapü hiba yo nyükhi la abi yo ihsa yuva ko abinü nguchiba ihsanü ngunung. Hiba yo nyükhi la Farisirünü adrong te sü Abüdongba Jisu Khrista rangpü abi khyang hütsüri nyümnü abi sosohnungba khüdubinü apokyuba criminal ashah furü roh-i abi khehchocho. Ko abi kingship, abi tsü yangthsa thsare pü hütsüba tsü arühnü mükhichinü abi khyang nyümnü liba bekhyah ihsanü ngure. Hiba yo nyükhi la abi yo mono theranye anyanya nyüthong anyizelang amüla Europe tolang apüm la rüchiba apüm abi monotinü abi pehchoba ihsanü ngure. Akhümchorü khüdu epü hita sünung mah-o, abi yo yukheh mütsangtsang thsayahiya adrong chinü roko, ta abi achangka la Jisu Khrista tsü ashah la süchoba lile. Kang yangthsa thsarerüba mahkhang abi akhümchorü pü yore, ta abi yo achangkauba, abi yo yukheh finishing, atham thamnü roba tsü te tsürü ihsanü müngure. Hütsüeko hiba bekhyah la Joseph Arimathearü yo yangrü thsang abinü sü totonyeba thsanung. Abinü sü questions atsingkyaba khürü linung, trüba ringbanü jingko, ko hiba crucifixion, Abüdongba khyang nyümnü, abi khyang yukhaba bekhyah, ko abi süsohnungba, chungba hiba bekhyah la, nü ihnü sü pangkaba bekhyah lile. Ta mono adrong hütsüri arüh khütoi liro, therani milangnü adrong abi khanglang iwürü apüm abi pehchoba lile. Ta hiba Abüdongba Khrista hiba nyümong münga thro khütala Arimathearü hiba Joseph-nü Abüdongba müicho. He risk everything. Ko abi kuthsi adrong liko ta tsimi abinü mükihchi. Abi anengse reputation, abi nengdashi abinü mükihchi, abi yo power, abi thase, ko abi yo akang tashi abinü mükihchipü. Abüdongba Jisu Khrista süte, abi yo asümi, Pilate te chingpü nguchi atsa, abinü kung, hiba hi tsü abi yo kung, Abüdongba Jisu Khrista khyang chehchoba lile. Abinü abi lasih la chürnü abi müichoba lile. Abinü Abüdongba Jisu khyang jingri chonü khüdubinü hechiba abi yo kung, kungyung hi atsalangnü kuthsi adrong pehpü abinü külüpba, abinü külüpnü yokpünü liba Abüdongba Jisu Khrista khyang chochoba lile. Hiba nyükhila, ihsa apüm Holy Week amüsa yo nyükhila, hiba nyümong thüro theni khütala, Joseph Arimathearü lümchehnung. Anyüba nyitsarü tsü Nicodemus lile, abi mii Farisirü liko. Abi khüdubinü akang chonü Abüdongba Jisu Khrista alimih la lide, abi te shenten thsanü, abinü tsingyuba tsü lasih kinü tarangba, abinü Abüdongba Jisu Khrista aromang sü shirtacho. Nicodemus atsü tsü means conqueror of the people. Nyitsarü michah akohba hita yore. Ko nyitsarü adrongnü hiba Nicodemus roh-i Jisu Khrista yo toba thsayahiya nguchiba tsü ngucho, tarünü adrongbi Farisirü, Sadusirü, Bible nyichehrünü ro abi yang mükichi. Ta Nicodemus-nü aromang ropo Abüdongba Jisu te akang liwünung nengdang, akhümcho nengdang, tsüpnung nengdang, Abüdongba Jisu shirtacho. Nü nyübi sure Bible Abüdongba-nü yocho. Anüla khümchonung nengdang, limih hila Tsingrangba yu thoshenü nyichehba mah ta anülanü nyichehnü hiba hi toba nyichehsohba hi khenyecho, ko atsü Nicodemus te yocho. Anyüla nyitsarü müirü adrongnü hi Mesia yo, is Mesia mahkhang akhümchoba hi mah, mütsangtsang te abinü curiosity thsanü, ala hita tunang pü Bible khinü, Torah arüh khiba khanglang akhümcho abinü tsangtsangnü yangchinü achangkala he publicly accept Jesus. Nyitsarü bete Abüdongba-i pü abinü khechochoba lile. Nicodemus Farisirü lile. Abinü hiba Joseph Arimathearü anyüh yor tabo. Abinü hütsüri Jisu Khrista khyang hiba müchichi ko akhümlichi. Khürünü yore 75 pound to 100 pound. Hütsüba tsü chenye 1,50,000 dollar to 2 lakhs dollar. Hütsüba tsi Abüdongba Jisu khyang müchichi ko akhümlichi Abüdongba Khrista afü hütsüba tsü tsünü ronüm chebo abinü akang chonü müsha müringbo abinü Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchichoba lile. Hila, yutsirü apüm United Sangtam liyongla, Teresa Lazar ti atau ti. Nü hiba Farisirü nyanye, abi mono, kang asang achangcho, abinü toru tashi, Peter-nü tashi, ih sünye tumüsa, nü nengdang akang chonü buyoba mii, abi pehjüchoba lile. Ta asa mii Khrista yo asa mii hi atsalon ronüm choba tsü Farisirü hi nyanye lile. Hiri nyichehnü hiba Farisirü yola demi hiba nyanye tsü Sanhedrin, Supreme Court la, nyitsarü Jerusalem la, Israel apüm la, hiba Sadusirü, Farisirü ayor ta nyitsarü nyerü 70 yola anyimi atong te tsü kyochba lile. Ko hiba tsü Sanhedrin tsü Supreme Court, criminal, civil ko religious. Hiba atsamerü, shutsa ko anüla, lilila, apümla, ko mübümüyang, religious la bisa arühnü yukhare. Ta hi nyi anyinü, Abüdongba Khrista tsü khyüchocho, Abüdongba Khrista nengdang, alimih la, shangrü müyangrü tsutu jünü apümnü pehjünye, anyinü abi yo asümi trochoba ihsanü ngure. Ko anye, adikeh de tsü secret disciple, aranglangnü abi mono thsaba ihsanü ngure. Abi süba bekhyah la, nü ih, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, akang bekhyah chüba hi aronungba khüta. Ko nünü ihnüsü nohlüm khyünung. Hiba Joseph Arimathearü yangrü hiba hi roh-i kuthsi müchehchehnye. Hiba Nicodemus roh-i müchichiko akhümlichi ihsanü müchehchehnye. Ihsa yo tangidanang müchichi roh-i, akhümlichi roh-i. Yucho nyiba hi Abüdongba Khrista-nü tsatare. Hiba amüsa yo nyekhila, Holy Week la ihsa apüm akang ronümnung. Abüdongba Khrista-nü nü nengdang süba bekhyah, asha abinü khyüpü nü khyang akünyang chonungba, nyeche chonungba, rangnü liba tsü leche chonungba abi ropü lile. Atsüko hiba yo Farisirü nyanye, anyingkhung anyinü, nyitsarü apümnü pehjüde, abi khyang khalala hümkehpü süpü kanglang, asümi, atrotarü mülide nguchoba lile. Atsüko ihsa apüm hiri nyichehnü, hiba amüsa yo shikhe khüdula, amüsa yo nyekhila nohlüm khyüba yudsi thsanü mübü alongdiba khu bekhyah keh changdar ayuchirü Tsingrangba-nü müwajüng. Amen.